Dakle, cewa doa mama tahu taliwa tu ya wes hawa ma hawa padro mamboy padro tapun tapi awal tak tahu dia tu mana rayuan long pola penuh tapi fahu apa kan oh pada dia berdoa sampai panau yang mampu patrolatu moe kana mamalu ko no molo tumo keu mawa kai mamari kon kai tawo tu family was yang family yang mau tahu tu memori
kaya tu. Kalau kita mana kita tahu, family, pemungkin, tahu juga ni mengiau fit rumah baru ni masih luar, supaya dia tahu family ya. Soal offer, soal lotoan, egi mo roste lomade. Mea masane yang suau siunga ifarita, hori no ada mai ke mau ana tua. Menuya no forangi na mata mea masan. Menuya lotu pedi anuan halere. Fono sio fare e kresi ke kafe a vaiolai koi mana paa. Vesua si eki ke mana mua e mau no fone tua. Fano skyla ai ke fono ai no fare. Maulanga meni tubuai be kres tokia ko betana moa mana ya ayo
Nau toro whaitang pe nau whakaheka ki nau utu mo hiwa whiwhi. Sene arungu e alu tangi eo toka whalunga kurukura. Pako sene hau ko e hau whiwhi. O ne tō kai ne ufua. Ufangatu e whataku kātau i rotu. Whamore more me mua. Kai pai bea ki pōpō no no e pōmpukini. Mauina le whaka whonu ki rau tolu e Grecia e tōru. Tai ni whainga o kau whanongai. Pea tatamu e hae rau whiwhia neo ai hui loki mata e apkangani. Kau kai tuko e tau whakata ki o tō ailanga. Sāme o pōmpukini Filipe ki whaia kia e tau roto. Mo e tau tatau whaosi ai on family. E tau whae e koe meitan koe kui e tōnunga i whatongia roto a pe family pa mo i kāinga mo mahi. Se sabe te au ufu māno ka ea ngā i sāme o biloa ko hiwa ko ngā i alwake. Tau pe ko sāme no furu mā wha, sāme te au anoa ke sāme te au tolu wha. Ko taime o kuru e rue ai pe ko whanonga ai a hebe ruu ki mō masai o ne. Pe aku ne hiwa whakalau lau roto i ngā sāme o kaua e sāme te au furu mā. Ina tui e hebe ruu o kukai mua toi whetu ue a whio e saua. Kako mō masai. Nanga e kos himina tau sāme e kamata o maumu krese pōmpungini. Ko whaana ua a hebe rū mo Israeli, pe ko whēha whetu o uiai. A musia e manupuna i o wharekapuna. E koe uhi pe mowete i whē a hā Israeli. Ta koe aho e kātoanga e Pāsawa, e kātoanga e Pentekosima, e kātoanga e whamāina ko. O hāka haka a Israeli ke whanonga ki saia. Ta koe taha ea ni whaana ua. Kehe peke ureo matapa. O whēbeha potu saione ke wape. Ke uwhekita mo potu. Koe wina ea e wharaurau roto e punake na tau sāme. Hori o watamai. Ke umaumana fua. Sāme te awa no te sāme na e whato e kinte. Piri ai whahe i Pāmilo ne e tau e nimo furu. Le tau i he kureana pēsi a Pāmilo pene tuange ai whainga maari e ke heberu e mo Israeli. Ke nau whoki ki se whai. Ka pē me tāno a historia. Whoki a heberu ko rāla e koroha. Ko horofa e tempare na e whaia e raukau. Ai awhio angatapu. Ai taonu o i Grecia e ungu. Pena e whatu e sāme koe. Hongai na te au koe raumari e ia, na te whaia ke a rama fō o seusari. Na e whai tangi. He koe piripimi na e whai. Ko hai na e a misi. Ke leo e sikawa e tau fō ura. Hangea ta whena mai e potu o tonga.
ka koe aho e whoki ki api. Aho e whakatau a ka aina. Toki, whakatau toko naki e puna kei. Toki moku ka tā o untu. E kua whai mea rā e sio. O doi o whamiri. Koe kāwai. Pea moe tōta o nai whai e whai. Nai whai tangi. Nai ki kate mea moe ea me kamanaan. Pea moe hiki tēne nai whai. Nai tō he po uri. Nai tō he mama. Nai tō he momo o he tō he mama. Nai tai teki. Nai kai tuka. Iha kau koe ase. Ka nai whai tanu me whakaika. Ia koe haonu. Koe ne whoki ke whai o seo. Kau me ne whakunga pulo pula. Pea moe ne ufua. Man merie. Ai tō taku nai whai. E whai. Angea tawake tāma fua. Ko lau kau ai. Ngā o yangu. E tō whatangia. O whai e ni whai. Ngā te hoa. Ākorere whamamohuna. Ka koe tō tāu ia nei whai e tere oi. Ka koe ahoni. Tuk moni. Ai whamaa o whai e whatsani. Ko rireu o tioa. Hange. Ko nāi ta whenga wai e whetu o tawa. Lau tau ia kirkimi nei whai. He peru iene alohake ki mōma sai. Kauni e roto o ea mai. Kana e tae hoa i se hoa. Uikai puna. Pea lawa e whakatawa tae. Meno fōma. Te tau pāsia. Te moe tau whamaro ke whai. Kai lawa whamaro o atoanga nā whai. Te neon. Nai fōwen mai. Ka mōne unake. Tau whamaro ke eiki. Toka tau hara. Fō ke uma mai. Ke mau e purema. Moe. Taramunu ia e whamiri na mo tau pas. Moe whakatawa. Ke toka. Ke noa. Moe whie maare e a toa maare whakati. Amen. Ni mga au mata hao imi. E tau tau hiwa. Ni manora. E o kau ngā mama ia. Kau kiriki mi o sia e whanongan. Mo whakangaro si ia e kobi e mo i o hama ia. Siva e whie maari e ka whonu i whia. Mō whakasio atu mua e ku kite a mōma ko e mānoro ia. Oh,
o karau de go no o ia ai fie ta fili fua be rawa na ufatona na ufo be na ukofu ta o la mi ko hina e sino o ta mo na fro ma fa mo ne atu e a ho be mo na ho o ikuna ko mau kau mai ikuna oya na be fai dok na kai ke lava e maf ko e de si ai maf yo ku wiki ai amate e tau fitu o ikuna ya fiona be mau fo ti kai tawai mo ngata ta no ma ka ta no mo uibe iko ikuna na fai ikai wa tawai mo ta ofia tani ka fana na di mautoro e to tu wa tawai mo ngai di mau pe kumi a mau eki hui ke poto e mate kama kumbi ya fiona yo fora ke ma wafsia mo kana a fora poro ai a sili e ma fia ko wi go to wa na fai ka la wa fo matala ai homa ke homo family ai tau ana mo tonu ai fita mo made e tau e va na kai e ka ta fa to ya ki ona fa be mo kai awani tu be ana do ne lo o puke fo era bela be ke ma fa mo ni o ke ya ni be ya fiona mi tamu ma forma no atu e doa ko hi ko ya ho me mo for ko ho mo o ya na faya ke ka no fa no at family ko na fa ka na be ya ko mo ni be ya na ke ko fa ka ko de na fa o be ya de ma to ki na ho mo to ke ne la ma fa na ka mo fa no fo pero mo ne apostolo Paula ko fai na de kai no ina si e mamai o tao o so de ale ya classe ma formaro me do be o ma wa ke aon ma formamo ne para no sa ma formamo ke o rio é só ai ma popular beto ki mo kata mau tu e mau fie a ko hange ta fena mai e lot fare o family na fai be fo ha kana tele ala kan na fai be fo ha kana fai e tele ala mai ka ko ho
ko poto o vai mona ia ko uhi ena mo a fiona o fai a tawai ko mau wino no mele ko mau fo kaya tau ko se family ki mana ko ta ko maka kula ka no ga to i paro na kai mo kama ye to ya poto ni mangoe misin filo ni mangoe ye toma ko lere na fai na kai mo ya kai mi na tu wen hen ke fai fa dong ya ya ma fa ta ye do ko we go cloth one ko la ve fa aw ni mo salut oloma ai fai loi de ne ngao kao mo ha ai mau fi roto la va fa to mia ko ya ho ni ko ya ho fo kia to mo ni ai mona ai kuna te mo mau sa me ke be la mai si matai ko ra e kita bo kia fo ta mo fa e a fe mai a foi fora noma foi fe mai fala wa be ha noa maudolo eno mau hoga do fnoma foi mai fuka boia e brian e motora ta fana e fai no lere que be o eto ka wa kai ki mua ke fuka go mafora e sisu te mau ikuna no na fai ta na e ta wa ya fa ta yo mo ngin mo ya to wa ko lo ma ya o homa ai fa na te fai ta wa ha o ma sa o te ni o fio ro do ya ma fai mo fa ta mo ko lo do na ma la wa fa ta wa no si su Christ na mo fa mo amen.
family. Porque la madre hoy que va a caer para una fallo que sea así. Toa me mua moia sai pare di mai me fala de pa kai bunga sai la mani e così che tale le ai come chi da mai sia sì poi che me a fare si mai che fare o fama na della kai che mono tau di mai ma che so la mai sia sì gambe mo e fa la mai quindi che tanta di fa cau to le vai na che fa cau in potuto mai a po e ma fa cato stato mio fa famiglia sia sì poco ora che vorrei là che fai anche da una famiglia come sia sempre un torno a un valore formale noi torno a un valore un mervellato katawa mo sia di fa mawe mana tu che la ni o chi ta vive quel malo ia quell'anno ti dà un malo vai
mungkin waki misalnya kita waki kemana kami besi tolu untuk biar nak hiwa kita waki besi tolu hiwa be yang fuara ataha de flamaro ya pero eu tô a matamai ao eki ko sisu kais aina ela eu ne mesi na foto fo o fidador que ma pa amanaki o mo me ai to tu sisu me pegia io ne ma pa to fi au dai au a motai mere motai mai ai aku tahu dia ini wani momodo. Agi modo ureo dia ka ui mafia tua. Kau mea e tui ke lawa e fomu ui ai aku osisau ke fly mai e ko ma fomu. Ai aku mo haga e lang tau ai. Ne mo fai mai e tai min. Wa pauna ga ya da ofi. Kamu fama mai fono no he mo ai ngai ke to ya ke ha o mo tui en rava ke to e sivi ai agora me ma o inga e kola ai ne on go me au tau ai ia ade io ke ha ia mo ne rava fama ro mo lang ia mo fala baba ia e fa po mai o Jesus Christ ai ane o pote que mo mata que ai ka mo ofa que ai ai e dai min ne o wi kai mo mata ia ka yo mo tu que ai o mo pa mai ane ka o fia o wi kai marea pe o fai hewan o mo ma o me o ku que ai no mo tu ko e famo ui o mo rau mari. Amen. Tau ki a fio e tono a mafi. Tuni a fio e jau o tono tono. Tau ki o weiki. Tau ke le ui maa ni wani le whakatata i tau tolu i popongi whakatawai ki unu motua tawai ki o whamili whakapa ki whahu tau ki tau dai whakau me me ki se tau tawa koe siasi ka inga pangu e maheni ka tau te mo koe whenga maari koe ki whai pe a whanau roto pe ka me wholat koe malamari koe tau whai ki e toki whai a mui ako whambe ki puke pe a whenga maari koe kula vei pe koe whenga maari whakawasi e me siasi pe a mo ia do e toka ia ka pa ma e pungin ola vei ko e ko fola e pungin ia ko ia e tau mo ka ka veinga pe fai ai e apostolo e to e ko ni a o tau tu i ko lo ia ma tau tolu e pungin o fai se tota whataurama o e pongpongin. Ka dobe mua ke o fai te mua a whakalaurau roto me koroa o e pongpongin. Ko hei ko kau a moe ia e kau whakamoni toko lahi. Nau tū te mehe kau vai koe o i kuna. O nau mata mea tau wheiwa mai. Nau inasi kukoloa mo e tāpuaki. Tong talanoa ke ai e apostolo i e pongpongin. Nau kau i no whakatufo ki nau tono. O mātuunga pēia i he mesi. Na mo e ara ofa e o
waki o toi tu na fai si sukais ma tautolo ke le whakata ai ma tautolo a tofia o tai aua ko tofia o tai me ta waki ko ia ma tunga ka to pea me toi tu te me he pekia pe o tatui ko ka to mele ma tautolo i pongpongini ta no pe kia ia to i he pelu dai iai ai fu kau ka mo ni to la na ulawai ai fa poe poe ta mai na pe kia tu i pe ka ne kai de na ulawai ai ta la ofa ya ko ta lo to ia ai kau ikuna ko ia ko au no fu pe ko muri i mautolu i mamana ka talonga ka moe te kia te moe tōtu na whai he eki ko sisu kalaisi ke toki lawa ke whai ai kono whakahao hawa ki tau tōru e ona nau pe kia tui te ka moe whakakolo e au whai i he rora tongan ke toi whawhanga ki nau tōru ko tōpe he koe polo e ko whai ne ka kai na nau mate mua na nau mate whakamaata na tutu na iklesi ua i nau tōru ngau i kuhia koe uhi pe koe nau tui ka koe uhi koe pekea pa koe toi tō ne whai he eko sisu kalaisi pe au tau ke whai ai e tau aro koe ke tau roto kai ai kau i puna i mua ke tau toi whawhangu na umahi ua ki te ole a pelaki Samson e Sefita kau parofita mo ki nau tonu e kakai na lau mate whakamaata ko hi pe koe nau tui kai whawhitai ko whai mo tau whahao hawa i te kia mo e toi tū ne whai he iko si sukaisi ho tā maria e hala kai te aha mea ia e pōri ko te tofa ma tau tōru ai hala te au tau tau tōru ki tau raka kono ia ko whorofora e pokongini whakaratolahi ko whai a kōstoro ki he ki kāinga nana unofo mo vete vete mei tu aia ka mei he loto whare o Isileli ka unofo he ngahi āta kai ke hao whia ki nau tōru he ngahi tui he ngahi tuku whakahoro ka koe whakamu ka koe kolo aia o kuki kai e a kōstoro ka pau mo whetaurangi pia mua whaingata koe sivi o koura o sivi a kia e afi kai mau e koura hao ngāi naka tā au ko whipaki pia mua ia ko no whakaasiria o e tau tui ke he pepe tau lava ke tau mātā ai pū koroa mo toka teu he o tua maki tau toru e whanonga i kuna ai ne ui mānu ni i whanonga ngā ma ule toka i o tau hahao ngā me te whakamori mai ngai ko ngā tala roto au sia ko tau whanongoa i ngā e aho koe ni koe ia me koloa kola ia ke kungin whai a ke whakaratolahi ai o whamili ma pehe ke te kautolo e sias ko i kuna e koe ia e hala whanongoa ka koe whakaratolahi u whai e wholofola ma kautolo tau hoko atu ma lere he whakapoe o gea e matai koloa ko whakatoka i hala whanonga ko whakatoka ia he maa nuani ko ne i kuna nā le pekea pia ne te tū Kun hea ngai o whainga maari ha tofia o tai mere, tofia o tai aua. Kia wono fumani o tiwhi hai o rana. Tala monuan, tā pina tā tōru ho tua māsi. Kola mo ne owi mang tā tōru i kongu.
mangiao, i o fumapa, o me pela. Ni mai wa fa, si no po ha hawa, o roto ko toa, o ha masani mai, o no fotai hai li fia, ai folu i he fia, o e fia o lang.
ai mau kolo ia Iyo. i rolo tongai e ke fotu ai mas o ia fion Iyo. mas ia o talanoa ki ai ai apostolo i he poki koe Iyo. koe kolo ia o whakai tani kolo ia koe poki koe o i kai ki lano rangi ai aho ko hipe ko kei toka e mas o ia fion ke kei whakataura mai whono ai ka vai ke tataki atu ki mautolu ke oa na whai ame ko mau he tū i whono ngā ke oa na mau hange ko kāinga ura unofu mo vete tāloto e apostolo i whokungini ka ke mau whanonga me, ka mau whakaonga. Ki he rangi mo whai ma me tau mua. Makai atu. Ko te tokana ki e. Ai masi. Mau ai hala whanonga. Iyo. I e whei oho ko ke whakatoka mau tonu ke mau laka atu ai. Iyo. Pea ko nakana whanga maari e. Ai hala whanonga me me taimi ki he itanenti o ea fiona. Iyo. E koe mafia o ea fiona. Nā ke whakatopu ai e rangi ka moe whanua. Iyo. Karauni e o whakatopu. Iyo. Whotu ai. Ai masi o ea fiona. Iyo. Hau. I o kumānioni. E koe karo ai a. O whai kea e maurau tō whatawa haka mai oki ko whai e apostolo i he pōpungini. Iyo. Whai o fōha ke whai ngatawa. Kau Palestiane tū ke maua ho mūtu e. E ko pau ke sivi ki mōtoru. Ange ano sivi ai kōrā ka awhi. E toto. E kirisiua. Te mou fō atu, he ngahi whaimata, me whakawetai, me tāroto ia puna ke laka atu ai, laka toka. E kōka os whanau aki, ai whanopu hawa ai a fiona. Ai kuiwi ko ia, ua ne laka ia ki ai pekia me mou whanua loto. Pea koe mau pōre ia ki mau tokru ai kau Palestiane, honu katoa pe. Whakawhetai ko mau tāi maari e. E tawanaki ai mafi. Whakatau mua tonu ai whanonga. O i kai te mau he tū i whanonga a koe. Hala e ko papa. Tange e ko tawhanga loa ai hala whanonga. Ka te mau tonu e kau tui whakawhetai ko mau lau maari e. E kua ke ao e mai koroa whakai tāni ti. Kua ke ao e mai koroa koe mama koe ni. E koe mau taraloto ia i pōpungini. Wa tāhaka koe ui mānyoni a ea fiona. Kua le whatahai ki mau tolu whakawhetai si sūpa alo koko. E mau alu hei i whanonga koe ni. Ka ke whamona ki mau tolu e ngahi tāpua ki e whanonga hama koe. E whaia ki hau taupu e hara whanonga e rau hei e koroa ki nasi ai. A lota whare o isi a siima pe heke ki lota whare o i peki ai e pupongini. Whakawhetai e mau tō whataha ka koe kau whakapua ni tokorahi. E kai ha toi pea. E te whae tōa ki mau tolu i mau whanonga ka koe. Haua mea e whakawheta, haua mea e whakamalo. Malo e mau koloa lele. Malo e whaki tāpua ki koe whaiga mai ka whare o e whamiri. Ai loto whare nane whongai ka mea ai. O whai a whiwhite ki. Hoko ia koe whakoloa ka mai kolo i kini. Tāpua ki au tautau o ngona. Whakakoloa o te whaiga mai ka whare o e siasi.
Mai lau e hai e whakakoloa. Ui whai, mai mai pule ama. Utano ke ai o apostolo. Kai mai. E kui kai ha ma whai ke taha. Ngā mea kotoa pēo e māma koe. Mau whakawhita, mālo i he tāpua. Tare ni ta moi wa whai, me kuaki ma hau kaunang. Ma ngone momoi mai e tare ni moi wa whai koe a ke whanau ma moi whakawhakuna. Ngone momoi mai e kukoloa, nei tāi māria e le mohu i u whai ai e kore. E au hori tū mai. E kau pet kau mālo lo, pa pehe ki whamiri mo ki nau tonu. E whai hafte ki ta whaos, ta moi kaunanga. Ta moi ui maa tonia ea. Malo tu ta begini mai. Ai sia e golonu. Ta moi kolo e kong ko ni. Vai mai hau kaunanga ke puri atu e fukonga kai topa he hono loto ono lau mai. Ke pobo wa. Vai e o shoppe. Whanau ma behe ki wha mo puna. Uhi ko fi maulangi. Mahe kolo lele ko whakatoka i roto ngā mahma. Alo tā whau mai e kolo e honi. Owe ki e papehe ki he. Tangata i whaitikau ma koe sias. Ngā i whatongi a whalau maari e katoa pe. Whatongi a whamiri. Mai ki he kāki. Ai whalau. Ai whai whita e koko koe. Whataua ki whakatau matono e whanau a mau whai. Ka mahina koe kai koe mau katoa ma whamiri me te whakawhanua. Ka koe mau katoa ma koe a whiona. Ka koe toka he ni a lau maari o e a whiona. Ke moi. Aki nau tonu toa pēna nau fōu atu. Ka me hala whanoa. O ku mau kore ai. Wiki ai he roto mani. Whakatau koe tonu ki nasi. Kore a me kai mai. Toka te uma tonu i whanoa. Moi atu. Ki whanau pa pehe ki toa mōpuna. Ua whamiri mo mau tolu ni hanu katoa pe. Me lawa ke koe ni ka me kaha. Koe mauro tui ang whai katoa pe. Ho kua whaasi so. Ka koe a pe ho mau whamui. E meni. Amar mala de la mata por
Tapi mua ke whakapa e katongia mani. Ura kipe, whakapa e whakamalo e mi e tātai whatikau toko e pure te whaenga e whatikau mo e potunga e o. So i koe lawa e rei e katongia whai roto wha asiasi kia mo e ina kai pare ki mai. Koe kore pe mua asiasi koe i koe ngā i tūtū ni whakataputapu i koe ia o e mahi COVID-i e mo e tūtū ni koe ia kōmi me pure anga pa ke potunga e moui e mo whamore pe mua katau mui o whipe ke ono o whakahoko e ngā i tūtū ni koe ia ke tau no fō koe mumea te e tau ke wā mamao ka koe kore peke whainoi na peke tau loko koe ni tau usea koe pare lo tui. Aia kono vahe ni rei peke toko toru mi e sea. Toko taha i loto ka, toko taha e mata whaani. Malu te tau rapa maua e wā mamao. Mo e ngāwe koe maasi. Kai ke ngata ai koe whaako mai pe me uru motoaka mai whaamiri koe li koe. Ne lawa pe ni koe kore peke Hawaii ama e mata nai fete tau ke na mea mai pe o whakakato mo whafofo asiasi ai te iloati mea mo e pikia pe pepe ke whanau ka mo whakamokuna ka mo tau tolu ke nau mea mai o whai whakakato e te iloati e pōpōmi ka ka hiria e toki hoko ato ai pe ai tau aofia mo e hiwa i tari peto i te tero e malama whakamāma e koe a pōpōmi ai a koe hoko pēa ka mo furu o ko whai ai e tau malama whakamāma e kato ki whakakato e kato mea malo e ni mea pēa o ku whakahokatu malo e tos.
Thank you.
Turo de moda para de pasar. Agora bebê se assim não vai família que cai lá o foco e para o mais bem a via não vai falar o tua o bebê que por o agora que faz o que o bebê e rolou o vai lá mais bebê para que me a que quero tomar um pouco de fama malo então o foco vai ver tá o que eu gosto de fazer não mais não vai porque minha vez eu vou para tu malo Thank you.
Amen.
ke mo na hiko ke tau whakakato ai o aurotu whakakai o ino i mohoi ai pekia. O ku korokora mai e ko sisu wau e koe toi tō e moi mohoi. O iau toi te ki tai a te au e au ma ko pekia ka tene mohoi pe te arironga aia o mohoi mo toi pe ki tai a te au e kai a peto tene mate o tai ngata. Ke o iro mohoi a hau toi ri te tene tū mai ke punga efki moi. Ia hele hau kiri ono auma me he ka koi ai te haka kano ke umamata ke ai o ha. Aia ke umamata ke ai o kune kau wau. Pea ko hokuni mata e sio ke ai o i kai o i ke he. Nai kai e tau hao mo ki tau tolu hamea ki maamani. Ko hui ko ke i kai e tau rawa ki aru mo ki tau tolu hamo mo e mea. Ko sihowa nane puaki. Pea ko sihowa kone to atu. Kai malo i ai te ai wapa o sihowa. Amen. Ni mangia o formahi vai formahi ni ma vai vanga me ake tau hima. Ka hawe himi manako o e pekia. Ka matangi o peaua ka e mo ia. Ke o hupanga e oa e marunu nima. Kene kuku wau. Kene kuku ono au nima.
sisei. Koe tangata o e rohini. I hongokoro e ngā sāme. Mahini na mawhai mai. E rotu ai i. E toko e mauro puanga. E tau tangata mo e tau tangata. E ki whakatoko e ngā i mō ngā. Ki whanau ia mahamani mo e whanua. E o tau mei mua o rohi puanga. Mo e o tuape ai ati oni. Koke whakongi ki he pua tangata mea waiwai. E ame pehe hapo a tama koki mai. Koe tau e ate hoa pai e kuhange koe anea pi e neo si. Peha poi wasi he pouri. Koke ame ki nau tolu hange Hawaii wha. O kuhange hamo he o nau kotoa. Kongi kongi unau hange hamo kai musie. Kongi kongi la numata mo tere wawe. E fiapi. Tuosi ko pea mai. E ko hou hau o mau asi ai. E mau tā kua i hutuku tāmaki. Ko ke kua tō e mau mai hia i ho aona. Ko e mau mai mea kuko i he mama. O hokonga. Ko wale ho mau mai a hau katoa pē i hou hau. O mau whaos i ho mau mai tau. O hange na tāno a kulau. Ngā hea o mau tau ke tau ki tua koro. Te akalai o tōku e au nai ki he wanu koro. Te au ato viki a ngā koe o sia mo e muna. E o kutu sipawe te tau puna. O hai o ni loi ho hou hau no mapapa. O lai o tuk tāma ki o tau mo nge ia. Kāko mai ki mau whaho bua pehe o mau ngai ta ho. Ka mau otu mai halota kuato. Te reo e ki kopoto. Ororo te rea o kau tāmai o e ki koki mautoro. Whamākona ki mautoro kei pongpongi a ki hoaro o wha. Ki mau mawanga mo whiwhia. I o maunga i a kaupatoa. O miha whiwhia ki hoa mo puoroa. O mau kawai wai he a kiona. Ai ngāi tau o mau whia kai ngai mo e kohina. Tā ngā oe ki ho kau tāmai o i ki. Te pihena o whanau o langangi. E o, ke te mautoro e whaopoa e ki ko mauatua. Ke ai ke tō mau e te mautoro. Ai ngā oe aho mau ni mā. E o, koe ngā oe aho mau ni mā. Ke te whakatū mau ia. Amen.
Oia me cheri a semisi, te vlau ke me raki o vahe, ves raki I hono hofu maua, semisi vahe raki, ves raki I hofu maua, aia pehe anu karea. Tu ko au semisi, ko tamayo eiki ai o tua, mo eiki ko sisu kaisi, ko kutoi ki matakari hama fulu maua, o kunoko mo vete vete o patu. Si o kukai, mo lau koe koto whawhia o whamauka tō I ngahi ahi kehe kehe. O homo iro koe sivi, o homo tui, o kune whakatupu ai kātaki. Te koeni, tuku ke whai, e kātaki e ngāwe ke hau haua. Ke uhi, ke mou hau haua, mo tuku ka kato. O tae masiva I hamea. Ka o ka pau koe poto, o masiva I hataha. Ke ne kore mehe o toa aia o kune whaki ata pe, ki he kakai ko toa pe. O I kai atu mo lau. Ke whaki ia ki ai, ka ke ne kore tui pe, o oai tāwaa. E koia o ku tāwaa, o ku hane, o ku nehange, ko e peau, ko e tahi, o ku whakateka, o whakapārikina e he matangi io, e oa nā mahalo e tangata, koia tene mahu ha mea me he eiki, ko e tangata loto wā ia, tae mau ene anga kotoa pe, e koeni, e viki, ki tokoa lotu, o ku mou laloa o ka hake ki ia. Ka kosi koloa ia o ku whakato ki lalo. E o ku hange koe fisi mohoku e le more ana. E nai hopo ai la a mo e le whaka a. Te mate ai mohoku, te ngangana hono fisi, te more hono mata lelei. E pehe pe poki. Ai ke kena si koroa ia o ku whai atu hono alunga ko ia. Mono ia ka koe tangata kune kātaki e ahi. E o ka osi hono sivi. Tene manuai ai kauni oi mui. Aia o ne tala ofa kene kina tolu o ofa kene ia Amen. Kore ke u watapu ke atiro e mate lauto tua taile mo tani te ke toka o kalupe e kilua. Kore ke u watapu ke kia pai fita ko mo ia kai pare mahe. Ya mo e pa ka osi. Ko tuku muri ai toka e saidone. Pare u fala. E whadap ke koeiki. Ada e whadap ke a watumama furamotu. Ana ke kata ke roto o hapu e kapu whanua. E whadap ke whakawanai whaitikau ha whaurunga tonga. Rapatu ki he CEO e Lango e ke eske tase neare o tako skula tonga. Ya whakap ke se toatalahi e se asi. A mesi ka inga lotu o feina. E pekia. Ya whakap ki he
atalua e ongo kaupala ka inga pia pehe makapuwaru e ka inga pia pehe loropa ongo e ka ki motoro kau ngā mea moi mahen moi whame e si moi ia tai mai mahen Aula motu saya ni hoa koe koe me mua ke o mufanga le wau e lotu ka mo fonua tu mai mua ke ki motuan fai na mari koe e hoa koe ki pio kala no ai fa e koe o mai mua te whenga me te no taha ko tui si fauna fa nau amahina kakak tak kalawa ulawa au nau roto ako ko fa mole to ka mu a si fa mi tamai ko pa mi fa e papau si tu e mia mo pe na pe ke to ko ngala pe na pa nau ia mo ia tai pare mahi a ta valo a posi tahiba di manfaat ibu ya hapan ko tu puanga kita faat kita mai ya tu puang mo ia ka bintang tai ko fikau ko sioe fafang o kunga mo foi na maua soeli que a fade fifita o matai ka wa o pangai ta pai na fa koroa ke tinaua fa na we to kiu Lai kaha ka kangata ekia mo ia o me sui langi tai pare fa Steven kan ke takao tala fa mo unga sio de pikula fa fai fekao kofa ki laurea fa te tuli mo iata sipur palasa kilikin fusi vaya a sena te monita ha na na tupu hake kotoa meita ni amawa. Ita pa e na tupu me tangata eki ko potesio pitarilo tupo o whareroa mo ui hapai. Te a motoa kase prikolonga hau o korovai mo ui ha. Te whakoloa ke ki naua ai whanau ko eni. Te vitapunga maia prikolonga hau me le whangu o whae ai pekia. Te mo ana Kabukau ki ai a hilau ki tupo, suria, ate laite petupak, leti, ana ki tupo, kau aita ki tupo, latu fowe, patai sini, suria pe amufonua ki tupo. Na mahoa me suilan kai paret fang ki a mele ki kolonga hau fang kau ni mawafuru maua o kuningila o maire. Na whakoroa ki nau ai whanau e toko hiwa. Luciane te auri, maselini whangu, te koe whika tolu, ai si mua ia tai pare te mahe, o uhinga i tau i he ni e oa. Hea mua ni whangu, whinehika miknil, mo unga whangu, vila whangu, te au tau i he, te mono te hina po kerela morisi, te mono tonga ane ko paia whangu. Na mahoa mo ia tai pare mai ya sare si mano ui ha mai o pangane onga whakakai na muha o whakoloa ki naua whanau e toko whit wela i kaharu ki motua koe te mo wa o ha atu miami piro ki waka mahe e seta mahe muni walu hea muni mahe bisa mahe pisilau lo seti mahe, lo isa kakala ilo afunga si mahe, kamu mai ko mikne o mahe. Ko toko ua madonga ane ko nina talo, si ane alu tokai kamu pai pikau, kawai tasmone, pakatua niu, ahanga kula ko ngade ungane tapuosi. Kamu mapitarin, ane foki mahe. Ko ahoni ko kakato ya mahina no furu si ane tokai. Oke, ano whakamakapuna e uruaki, e toko wa ufuru maawalu, ma koe makapuna aua e toko tonu.
e koko atu e tala o hinga o i moa moe ia. Na kua hoko e ahi whawhare area leo i moa tu he tahiwa de mawha. Mana kawa e anō pere ata. E mea kiwi hea, nane kore ke e whine e ki kia mere te konga hau. Ka pau e whanau i kua whewhine te a ui ko moe ia. E kei maa ui peta la uhinga o wha meripe a moe toto. O kuhiki he toi te sinari koena whai te kau Reverend E.V. Colcott. O kuhinga ai moe ia koe molo molo ka tre. Pe koe whanonga i hala kua kotofa. Walk in a specified way. O whae sa me whanga fu maa ni waka koe bestono ni maa ai lea moe ia. O hoa ngā inga hau o ku maa sila. Kau ani kakai o ke moe ia. Nau asi he mafu e ngai whiri ai akiona. Koe nea moe ia e sa men, koe ririwea me rea koe he pelu koe na whao. O ku uhinga koe whanonga, e koe whiri taki pe tuiakia. Me ta whaake ta hake ta whaake ta. Koe whanonga o totoa i hala ko kotofa. O whetauraki mo ngahi pōre, mo ngahi whiri, mo ngahi whawhere mo aro hala whanonga tai. Koe whanonga e whae whita koe ni, nai kai malawa e whai ngata ake whakahoa asi. E nāne o puma peke tuiakia. E kai lava e ngahi whiri ke ta ofi, a ne whenga ke osiki a vele. O kai ngahi ka makonga urasi koe a EBC. Ko ho ngahi ngā hau o ku māsi. Ia nei kai peku e nea ko naki. Na moe tala i whaere, he koe uhinga ia moe ia. Koe whakapapau i loto ke kai meri ea se te whanau. O i kai e māma whae ka te mikape, ka ki he ohi wha mōla re, koe whakafuatunga wha urunganga, a se te whanau me whakamakapu. Kala no ake apostolo ko Paula e Peruma fa beso ku maua. E koe fora e o tua koe koto mo ui, koe koto maro. E maasi rani e here ta whato mata kua pe. O ne asi hako mai o io. A loto me lau maari. I o ano ngāhi hoko ngā moro ko. Na kune wawa ngā e ngāhi hori. Pa mo whakau kau e loto. Na kamata pesi ane a koe hapai. O hiki me ia ki wawa, ka koe kauna ngani na si mo ua i fukotua mafu, ka koe ngā koe ngata fuka sino, o kei tau si. O pawai kei kai hoko atu se ne whenga fuka i ka te mika, kai hoko atu i e mono education, mai homeschool, ka koe whai nonga marunga e ne a kona ia ki. Koe masani mo mama nia, e ngai wela whalau mai e reama whakatau ki lalo. Whakapapa, tau hiwa, mamahi mea, toa he kāta kita, ko hono tāpi e whai whita, kai mahuru atu a e te opa. Ngā awe a e whai whita, me whai te whito ia he te tau kei ni mamea. E toru whewunu, me whatu whara i whare hanga. Whare masiva mo dieni ka nāne whakatau kātea. I ngā tai he ngā tai ni ka kumia sa kina moha manawa ke maunasi as. Nā whakatau matau i whare hanga. So roko ko wheunu mua kupe pe fua atu. A esi mama na mau whakahoko. Koe ola se te teu nai whakahoko. Se te whanau. Ko tai maari ea e pot ngai mouni, pot ngau e ripa, pot mai ako, mo ngahi kau taha i kai whapure aga, mo ngahi e ria kehipe. Ngā mawhiki mai ke wheituni e tahiwa whango furu, o kau he unga mai ke funga waka o e sia spesia kawatai nā parawari. Ngā ne kau ke he hiwa talasite a sia si, toksi mārolo pe i hoko koia, ai whokotua ki hono sino i e wāwhita hawaru.
na ne o ko ki ko to ta lo fe hu ko ti ne ko na ko to ko di ta wi a na ko ka na na mala na ho ko de sias ko fa e fita na le mo ya ke pelo tu tal be mau fatana e mau ke ki o a pe ke mau la mo a ko e pe ke de to ka ta mai ke to tai na le vitaya be de nga we ka na le fa mana tu ba e ki mau to ai na fa to mi a ko ta pe sias pa ke ta la na ne ma tu a no fo ke la na ka ho ko no fa to mi a ke sias e tai mi fa na maria mo ko fa ma la ya fa e kau fai fikau se tuat la matua na siasi te kanata ta mo de fala mari na mo fa hoko ki fa e ko le ga ni mi manako e ka wa e him ni ma wa hima ni ma lo ni ma ta mo ni ma hima ta o ta e na mes manako se nisi wa hewa ki pa ko meso o ma wa onu ya ka ko tangata pune ka ta ya yo ka osi no si vi de ma o e ka la u mo ui ai mo de ta la ko fa ke tinga to la ko fa ke te ya no ai wa si se le fa o fia ke ma da pa o ita ni ti no ai le fa o si e si to Emisión fofoga. Nani fa o mama ya e ofa. Fora o to a mo ki moa. Pe ki fa mo ko kuna. Ye ki mo nga ni wa fa na. O e ni fine e ki pe mo to e nga ta fa na. Na mo no nga ka nga ne. Yes yes. Na nele a to lu mai. Unu hake kapal. Unu hake kapal. Unu hake kapal. Na de toele a mai rote. Pehe hake kapal. Tola minute de mo ui. Nane si fenga ke hiki ho nongo ni ma. Na ko le lea whaka o si mai. Tiu anu. Paketai sa tai si owa yo te api a no whai gata ani. Si tari ko a oe si mo ia tai pareti mahe. E ui ma o ni onia e o tua. E tai mi. Toi ta fitu ke fitu ko kure lulu. Ta tolu e pere. Wa fe wo wa. Ma fa feta ila ki to ma fa kolo a ke ti ma to ma fa e fita ma fa e ofa o se na funga ni fonunga ni mo ita la fa o to ka binga na feo ya pa ke na va fe no fe fa ina ta na mo ikuna na hala kai ahia pe ko siwa da fitu ikolo na le na moa e fola foka tua na pae ta fola na no sia ki tauran te ngai tauran mo pa tai la tu e ahon e kai mana bila me pone ta ki he tu kunga mo ro ka wa he mo nu mo no la io na fo ka tu tai pe tu ka ka ma wa la isia ala ikolo Kalau bau eh bermakan komal, waktu futele berfualu tolu, waktu berkorea, uke ubi kisi de otro falafatu, ekor gula na tohi tuoni tandam, ke orang tua ikon na mana, ekor ikun na efai ngata na umma e mama, kasfeu e ofa pe mo fai matia. Jadi ke pekia kau nangani na le pe fatu o lufi molonga so ma fala ta go o to hiri le e tulu nga fata o ma fale masiwa
Te omi mono aki ha, e tau tuku hifo aki o fula loa e maumana. Na leo si kwa maa o rere i pe ano roto. A ne foko tutu maa i e ahoni. Io da kwa hoko e pau tau ri, te ke i moui, o muiaki kotoa ke te ngāi whakaamu. Wa mai ke ahoni na tuku fua mai ki ai, se maulako te kai, tuku mui. Ke lupa ke whakau na, e koe arue, ka maunofo pe moe ofa mana. Papa ke whaka ke to ilea me riepe. Ai manatu ke whae whita koe. Iono urunganga, ko whonga whiawhia, tari kakai. Mamahi i pea, loto tō kai hiri o, ko ofa. Ko kauna ngaina ko whonga marimani ka mo. Ko whonga whia maari, ko whonga kāinga pe ko whonga ofa. Mo ia whae ko ni na mauna fo masipa ko whaina ta. Ana ne teke peki mautoro ki he ako, ka neonga ki tunga ko mawahu ka hi ahoni. Ka mawhafe tai lai. O mana tu i lehe pe, whae mawhafa amini e tia pe ta. Ko tai miko e ni ko e maaro pe maukao ko mawhi. Nana fai de lia ko ni ka ki mato. Mo to ko fitu. O ki kai ke ha mo apiko. Hala apito ko ha apiko. Te fa matala. Hala me ane i kai ha tau ais. I kai ha tau misi di fo mo ha fo ais na ya ka fa matala. Na mau no fo fa una pia. Ako mamma ka masi. Pada masi itu di hono uta pumut. Dia bilang kamu apiku, kamu api utamu. Lalah ya gitu enak. Tu pasti pagi feinga perbelia aku. Mau tokino, o mahino ya uhinga mari buat uhinga lolo. Kasi dia dato de mafai. Sila wa ko fonga na na ipun di polo, ki hoko ko ma amaran. Ko hero e fatu, ko ya wa tu pes, mo potai. Sabe ka ke e fola tereka. Ma tua e tu matang yo ta. Toka on e tu ngalu to filma ya kai man. Video ko ka yo to pago man. Mo ya ta pare ma. Isi amor ni kono mauloto. Dia peloa bantu kaya mo. Lagi dia ke kafu. Kaya ke mama poto. Hoko ko mauta anga paya mau pakawo. Mawaka i lagi tau. Ngato atere na pau. Na ya luta hika medi o mauka. Lau matang itu tau tunal. Mau futo nuai e la ka paola de fai fat. Ia na fa wa tapu ka fu ke ya. Tari to fukia na kulula. Lau ka we fai masiva na pau kila. Ia ma fai mo ia tai pare ma. To ga ai fi mai na mo no ngai o to ma. Uma ofa ta ngata. Flower se mafae wafa. Mumea ki tau toliwa. Di mga yawo ng kulumban di marimi. Di mga nima ka i manako. Kuepekia. Sisu na kuloi mo o kulong marien.
Sio ke kai ho me moto e. Buke sisu ofu. Loro tonga ya fa. Ya mau kau langau. Fa ki pada.
Kau mai kau whai kau. Kau ke pahu kau mau motua. Ongo family. Kau kabiami kau mai whanau kamupuna. Se tuatalahi. Kau mai siasi. Kai nga opa kotope. Ata kia te au. Ke whae e taramapua i kongkongi. Ua ki o kou kapetai ki e. Ka malo ke whae kau pure wahi koromotua. Ka mai whanau. Kau wange peo wange loto o e nau whae. Ki wao peo whae. Aki takoni nou nou au piti. Koi a kou whakamoremorea. Kua kakato ai tāno ai a mo ia. Me lo whare o e whanau mai whamiri. Ko bege motuani. Koi a whē haki wakawakai. Ko ihe ko mōri a whakaukau he tarangata a hara mawe. Tōtōni ke noko wahawaha. Noko pukupuku mai kei ki moto. Motoroku, huki huke, mau mea kai a me ki tua. E unga peho sino hono ku mai hena. Pola, ai whae whika koinu. Dipteria se misi uake wahe, wiae hongkul maua ai besi. Mono ia kakai tangata ne kātaku, ai ahi ahi. Kakune, Osi hana sevi. Tene mau ai ai karauni o e mohui. Ai a kone tala opka tiki nau tolu opka te ia. Ka wenga koe monu ia. O e kātaki. Tene mau ai pare. Tokoni nau nau. Ko sevi si ko toko ai a sisu. Pada whanau i pia se misi Jerusalema. Mea ta sisu me mātuku me toi ngā kaua ko. Noko pia se misi Jerusalema. Mātuku me kai skeri me ngā i te tūra na waumi ai. Whai patongi ai. Tau me o se Pasova. Ka noko noko pia se misi ta, ke ta. Tana huingane no kumau Jerusalema o kai toi au ki a peitu. Ko hiko e ne whetakai. Moi tau whakawha na e toi no to Jerusalema me kau taura e ki. Moi kau whare si koe ha. Ai tau wha. Venga ke whakawhepaki e lo kai ki ane. Se mistien na kore tau. Uki ai kakai me kau tui ki he o tua. Hale koe me esu kua urawe ki ai. Monu ia ka koe tangata ku kata ki ai ahi ahi. He kua sivi. Se ne mau e karauni oi mohi. Ai a kone tala off ka tiki nau toru off ki a te ia. To a ai tangata. Kai ke pehea ko hea malo me tora. Ka kohono whamao popo se misi. Nea o whakapongi pe i he te kātaki. I se whare. Ka winga, koe monu ia. O e kātaki. Wiptei koe ria o mahino ai a te tau tolu. Hanga e se miso pukai ai ke tau fia. Au tau tolu mohu ahi ahi. Ahi ahi koe mea lelei pe ia. Ke hanga e a sinsu bea moe. Se tane whai ono ai hei he mea toko ni. Ai mawhai. O ange rangi moe koroa i kaipe. Ka koe mea lelei pe ahi ahi. Ka ko tau tō iri pia, taimrahi.
Ya puia ia moto ia tāpua pamanuia. E ki nau pronu kutui ki he otua. Koe otua mne whakatupu e kātaki. Whakatupu e kātaki e kitaki, e kitaki, e whakatua merie. Ai whakatua merie api. Olo ai e nai tolu me pokongo e kienkoi. Mapsai ke ua. Tānoa mo ia. Olo aki koe tupuanga mo ia, koe tangatai ko whangwhang. Kau whai ki kau ua uia se tonga. Ngā whatongai pe kei wane tangatai kini. Whai ange ngāo e whakalotu, mohono toko pe. Whai mai o au ke whangata mai a mori ia, ia e kau whai whakau ai. Ka noa pepe kou whakatulo wak ke kau whai whakau. Anau ave ngāo e ke rami au i he potu o weni. Mora pe tahe ko pai he potuan. Kai ha au ngai he potu wen. Kau whekauaki mo ia. I koro karama nai pai. I he siasi. Kalapu roto rei. Os pe kalapu, ririu, koi koloa, mea to koi tufa ke kau vai o kau makia. Ape atu e au ta. I ape moi ia. I whare si tapu mo e keke uwei hao e matapā. Ua tu pe, tele horo pine i ki sio ki he vai pele pela, taka pe whanga puaka. Lua e tu pe oa. Kau tangu toka e whae lo tu ha mo ia, mo e pukonga ti pe no horo a ke pele pela haku ae, ka ngaua. Hau pe mo e pele pela ko whare ki ke motu ia. Aka e ataha mai mo ia. Vai kau, mea whaka mamai polisi. Vai ha. Mari pia mawai, whaka mama. Aua, te lea koi. Sa pate peo koe mau, vai whakautua maranga hen. E tangata mei mui. Please a kutonga. Ngā rea mako siua ka pohai. Raka. Ama tu he. Kupuki mawai pe, na rongo pe jojo uma. Na pe to uma. Ngā kau na hutoi mawai wa pe. Loto mama hia. Moi. Awe kutiki heni. Tara loto ia poria. Kau hiko hama masiwa ama ne uitou. E toi hao moe kai aki e. Ana mo pegi fi moto ai. Moto atu mua koe ni tu na ki ape. Amo mo ra ku moto papa ai. O pe porama patogia. Hiki mamori ana ha no pope hiki pare pe turki he. Ai balua. Tau matangi he balua hika mo ia mono ki te niki he tuke. Vai o mau e ki upgrade. Hiki ma mo ia ke e mani ki whanau. A mo ia mi wawau mane hama ne toko ua. Dia mi o toko ta. Kamata ke wiwa e whaina tau mo ai.
Moia, kau sio me kataki. Tapu mahoeki, whahape atu o whunga puaka. Ai toko tawa mahaki mapu. Peo pea, moia. Aku kone kuka kiko mai kamai ki. Tata pea peo pea pehe maulot kopami. Ai kai whanau aroa kones. Ia kato ke tāki hoko mai whai na tā whakasino. O pea, mai kusio ka diam ki au. O feina na amani wane. Alo bia amani mo e fefite o ngawe he ko vitari wa ko kan pela me na mo pa. Na ja no pe ho pe. Ko la he mo uina kwato ngai kata ai fefite he faina ta ya. Kata di pe ko ai ka. Ko no kolos. Ang ito ke pamatala whanau konte. Iapi. Anau pato ngai te mea Thomas Pahua. Ai kauna ani ko to aini. Mistare man. Mistare man. Man. Ala pe ua man. Ko bea kono kuha koe no kuha no kuha. Kete me mistare me kono. Quem está no pé agora? Ele quer lá no mano, sai daí. Então que mal mais é que ela não é flor, é fã, que vou que como não tu não for. Não tá mais replano, não está na rua, que não aqui boia, fã não. O foi com passiva. Não tô já que teoria de mar. Vamos embora tu. Kau Kristiane ka maasia se hora wawe ko kau pate kau. Lawe me ka kai. No pioneer ha me ko kata se tau tau ki a ya hei. Kai te ga mauta. Bon pe asio. Pai hono ai ai ni moi. Wai pi, amai whanau, whamon manu. Whatongai e pioneer koe. Tā koe no loto e me moui, alau maari e. O e ne tui ki hono o kua. Pau ke whakaroloto e ne kātaki. Ka ne i kuna e ne ato. Lot pe hui a panak. Tokan tau aho, maranga hoko. Kau hiba. Hiba pe mahak kontak mowik. Ne fala dono tua. Tene ave ne fala mono to pare. Ave ke punga puha e kataki. He pai hono anga. Ange koe tala teo e malanga koe. Koe tupuanga moe ia koe kakaina nau lopu. Lopu peo ke nau vai vai. O tu peo ke na vai lo, ka mai kaina, ni kapu. Ai fe tauati pe. Ai fe tabi lima. Ke kai puka mahiro ai kātaki o kulai hono ngahi whaingata tano pe tupa tareniti ni mauata awata hao tanu ni mameua nana whai puka mea toet ena kātaki nai kai whai puka no ima pis hao ima e biai munu ia kai kātaki o te. Kau Kristiane,
Koe hauri ko tau mawai me whae koe tangi halo koe whanau. Amusia mo tō na mo whanau ke hono leo au. Ke tau tuku e ne moui. E koe ni ke me kia miri te aroange kono ape maranga te kai. Maranga i pēia i kua muka tu sea o maranga i pēia. Mou mate, ki he patongia mai mate ai ho mou whae. Tamane au piupi hono masiwa mo hono tupanga. Kare ne kei kore pe hine kāta ki he roto. He koia hono amaratanga kono konui ama. Toka i e whae koeni. Ke mohenga nonga mo whie maori. O mia ka te koe pe moau. Ahi i kāta ki te whete. Amen. Mea ke tau siwa. Tā e mama. Koe tuku hoi. Sima mea au. Siwa mungu maa nārata o mai kau i wā keru. Ko aia taha siki mahu pe. Sisu pe. Sisu pe. Te kāinga e kai mahu e. Sisu pe. Sisu pe. Sisu pe te ne pai ke os. Si toki ofa tari motu e. E te tua mahu e aho kovi. Sisu pe. Sisu pe.
O kune kau e te awisia, hau e te vai o puke. Toki kau mea whawhare e ni. Tizumbe. Go